La mejor clase para la Switchblade. Bueno, plebada, pues aquí les traigo la clase de la Switchblade que tanto me han pedido en stream. Y ahí les va. Empezamos en boca de cañón. Le vamos a poner el silenciador monolítico, el cual nos va a dar el 10% de alcance de daño. Luego en cañón le pondremos el cañón largo y ligero de mid, el cual nos quitará la dispersión de las balas al apuntar y nos dará aún más alcance y estabilidad. Luego en láser le pondremos el láser táctico WC para tener más rapidez de apuntado y aún menos dispersión de balas al apuntar. En acople le pondremos empuñadura frontal de mercenario, el cual nos quitará retroceso vertical y nos dará un poco más de cadera. Y en munición le pondremos el cargador ampliado A para obtener 15 balas más. Pues nada, plebada, ahí le quedó la clase y vamos a probarla. Y ahí está el código para los flojos. Enemy down.